Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv ga'fei, yie aengx ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Wuov naaiv ninh ga'fei ziangh duqv gitv haic aqv. Naaiv, wuov nzueic cung aqv ninh ga'fei aqv. Naaiv, gaeqv se hnangv nor zorqv mbatc taan jienv ga'ndiev, nor hlutv njiec. Naaiv deix naaiv, biouv gitv haic wuov. Ov, gaeqv biouv aqv. Biouv gitv nyei ov. Mv aengx laangz daaih aqv. Ov, mienh camv haic mangc oc. Naaiv, wuov, ga'haaix deix mbatc taan buangv nzengc ziangh nzong ndeic. Wuov naaiv ninh naaiv biouv gitv haic, wuov ziex zungh zungv buatc maaih. Naaiv. Wuov ih hnoi maaih mienh ganh ninh gaeqv camv haic oc. Ov, fun ziex daaih gaeqv biouv maah. Gaeqv biouv kouv fai? Gaeqv duqv camv nyei oc. Ov, mv zungh siqv nzueic haic maah. Ov, nzunc mv tong maah. Ov, gaeqv biouv sang leiz haic maah oc. Ov, dingh gorx zuqc daaih maah. Youz, daaih ndau mangc mbuo muoz-doic gaeqv gaax hnangv. Meih mbuo youz jienv mv zuqc zoux gong. Daaih taux naaiv mienh naam gaax yie mbuo mienh naam mienh zoux gong kouv haic oc. Gong maiv haih maaic lorqc, daaih maaic qaqv. Aav, maaih naaic se duqv gorngv hnangv lorqc, jiex kauv jienv zanc nyanc hoc aqv. Daaih naaiv se buatc yie mbuo zoux mangc gaax yie biauv lorz yaac haiz mv nangc benx lamh ziqc gauh mv duqv jauv jienv yie mbuo daaih zoux hoc hnangv lorqc. Mv zuqc ih hnyangx daaih liuz ga'liepv dih hnyangx haic. Daaih caux yie mbuo naaiv mienh naam zoux gong kouv haic nziex mv daaih mbaaux dih hnyangx. Mv zeiz lorqc, ih hnoi daaih hnyangx-hnyangx daaih taux naaiv mienh naam gaax yie mbuo zoux gong gengh haiz kouv. Yie mbuo naaiv mienh naam daaih dongh mv deix caux naaiv gong camv jiex. Yaac oix siou mbiauh, oix siou mv diuh ga'fei biouv naaiv zien gaeqv kouv haic oc. Mv hnangv mbuo gorx mbuo yiem wuov mienh mbaangv, hnangv gorx mbuo yiem mienh mbaangv naaiv, mv caux mv maaih haaix nyungc gong aqv, gengh haiz suangx laih jiex oc. Hnangv yie mbuo naaiv mienh naam mv torngc se dongh wuov gong jienv jiex camv jiex wuov loh. Ov, deix hitv jiex hnangv maengx yie wuov nziaauc oc. Naaiv mv diuh zungv ndiangx-biouv hnangv, mv gaengh ziangh ninh mbuo gorngv nyei ga'naaiv. Biouv nor heuc sou nziang nor wuov, ninh biouv ceix nqimv nor wuov. Gaengh ziangh. Wuov ninh naaiv ndiangx longx haic oc, fei ndiangx, diuh yaac hlo yaac hlang. Naaiv, gaeqv biouv maah, gaeqv sieqv deix wuov. O, gorngv meih gaeqv lorh liuz, gaeqv duqv camv haic wuov oc. Naaiv meih, meih daaih gaeqv se bieqc gong fai maiv aqv? Gaeqv. O, gaeqv henv haic oc, duqv biouv camv haic aqv ih hnoi. Mangc gaax faaux yie mangc gaax. O, naaiv diuh ndiangx hlang haic mv dorh youz naaiv ninh zuqc faaux guaav mingh gaeqv, gaeqv duqv taux aqv. Hnangv wuov mbing nor. Huv, dauh nyuoqv gox lov dauh mbing aqv oc. Jiex ndui jieqv fai mv gaengh? Mbing jiex ndui youc nyuoqv gox nyei oc aqv. Gaeqv siepv deix mangc gaax. Mv zeiz wuov mienh muoz-doic wuov ndau. Maaih deix wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic mangc buatc meih gaeqv biauv daaih naaiv se. Aav dangh mbu'ziex dimv mbuo hitv kuatc aqv? Ziex norm maengc, zungv benx duqv hitv kuatc maah nyei. O, zungv ga'ziex zuoqc siqv nzueic gau zungv ga'naaiv.